Nih ya, pasti ada nih kalau kita lagi bikin konten gitu ya, lagi mau mencoba perubahan. Cia, perubahan cia, ilah bener aja ya. Iya, kalau kita lagi bikin konten nih, mau mencoba perubahan yang baru nih, pasti ada bae itu orang, temen yang kagak suka ngeliat nih, tiba-tiba video kita ada nih di berandanya dia nih, lewat nih kan. Terus langsung udah dia gini, pasti tuh ngomen begini, ya mukanya jelek banget pakai segala anu, ya kagak malu dia ngomong gitu, ya kagak malu gitu. Zaman sekarang mah udah kagak ada lagi romanannya malu, bener dah. Mau dia jelek mau dia kagak, udah natural lah begini modelnya mukanya, mau gimana lagi, mau diapain lagi. Semua itu berawal dari jelek dulu. Nanti kalau dia punya duit, dia punya usaha, sukses ya kan, langsung dah dia punya duit, perawatan ya kan. Sekarang mah gampang gitu aja. Sekarang jelek dulu karena apa? Ya karena lagi merintis, lagi nyari nih dananya. Lah iya, habis bagaimana lagi? Ya kan? Kalau pakai duit lagi mah ya kita pikir-pikir lagi mau gimana lagi. Emang buat makan aja masih ya kita cukup-cukupin, ya kan? Bagaimana kita mau buat bergaya? Tak kalau dia minta semuanya lagi, susah.